Isa kivo shikimithi. Otsa piso timiqo lo aptivene kutuani. Ampeu Alhou no igholo ngo tsüpüzü, ina puthugho kela nono ikichimli shisügini ithike. Itija kümza pulono ipe ithasü. Alhou sakhuno kori ini angeno, Alhou tsepa shulkive chono, agibo ikido khangina agibo tibo church püzü küma ki shulpini. Ighini olongo tsa ningu kümtsü khala küma sülopi, Jisü jelo no inikhwani. Amen. She. Tishi ningu Alhou saju khupüzü kani kutu akeu ye, okisüghümi, okitomi, olkhi, otoi kimelo. Itishi okisüghü akha kiviu nono sasükhü chekeu. Itishi okisüghü akha aveküsau. Akha timi phamla no chekeu. Itishi okisüghü akau akiniu. Itishi okisüghü khiu no alokuno khana ngina. Opelana agibo tipolo iqabzü Alhou sa chilben shani. Khedoni kinna mkumpe. Dimumra khura kubushibzü okisüghümi okitomi olkhi otoi kimelo keu ye. Akimchi ba khibu nung ye kaho va ke. Nung ya kibishi thagna nyemu. Nia sa kutono bine kutani. Kushena akimiji ba khibzü ishi home crusade laghi. Agibo kibe ksu holo akimiji ba shangya. Kuno okitom kya. Kuno okisüghüm kya. Ni tiji asa ni ti küthebe sübine kutani atughuno. Ni unhula akimiji sübe ba ke doi okisüghümi. Olkhi otoi. Ena kime kyu sa küthebine kutani. Okisüghümi olkhi otoi, eno kimekeu hile nono akimshi süpeva kighilana athik thipineu shani. Atughu shighi. Kuno okisüghü kya? Khaghi Old English la. Neighbor ipikeu ningu no tipau jo kela. Kimimi khaghi akhau pe ithaghi keu ye, atsa kini pe khapu tipau no, akisüghü pi kupi pa tsa, atughu no, atsa atughu no. Near pichin NEAH. Ke kimem zaye the near avila keu shi tiben. Akini una sa akini tipolo pe khape pa keu ye. Gabur, GABUR. Gabur epena ba dweller. O phivila khüsüpe ngwa keu ko. O phivila kha keu tipau pesüna khaghi kimemtsa Old English la tipau gholo pe ithaghi pe pane. Greek mna. Akisümi ghenguno na akimiji pogho jughi kela ye atsa küthü lono pe ithaghi pe pane. Akisüghimi ghili tipau phiju kela ye atughu shipa nongu no pe ithaghi keu ye. Atsa atughu no. Geiton ipi, GEITON. Ishi pi o kela akimiji tipau süpe pane. Geiton ipi keu ye. Nono kha keu, ayeghi tipau la kha shekeu, o phivila kha keu, la same land. Ayeghi kipau lono kha ngila tipau la kha keu ko. Tishena ba same land ba keu ye, akisüghü kipe amo keu ma ayeghi kipau lono kha ngila, kümsü okisüghü tsa pen. La. O phivila ngwa keu tsa pe amo, putu akeu no ma ayeghi lakhi keghe uno, tipau ye okisüghü Greek mkono, tipau kighi pe ithaghi pe pane, akini uno. Peirokos ipeni. Ke tipau ye, kimemtsa uno dwelling around. No bo pe ngwa keu, tuna lono home kha pe ngwa keu, ajiu shaghi na, piu shaghi na, azu shaghi na, tiu shaghi na mo ngwa keu ghuvula. Tipau ko pesüna, piani, tino kisüghü ke. Akütu shinu thla keu ye. Plesion ipeni. Ke plesion tipau kighi near. Avila keu, o phivila keu. Tipau kighi la shi ningu no. Akisüghümi ye hito yena shipi. Greek ngo de pe ithaghi pe pane. Ashemi akido 19. Ajo 18 la ye kushena. Atsai bo pikia. Old Testament phive keghono, ku keghono pikeno khoi pisina ngemo, ningu nile pio gele ithulu akeu ye. Akedo 19 ajo lakhi ne pio kela, tishikevi ne, tishikevi ne, tishikevi ne, lakika, ayeza, akwa ye tipau, shipe pa tsa ngemo. Ajo, ningu no pio kela, 18 ghi pilo pe pa keu ye, ikemu, ikemu, tipau lo pe pa keu ye. Oliki okime ke toi, okisüghüm kime lo. Azü ye laka chishikevilo. Yakzüp kumo ke. Khoi kütüpe pa ngemo. Ningu no 18 ghi pilo pe pa keu ye. Ikemu. Olkhi okime ke toi. Okisüghimi kimelo. Mark atsa kiva kedo 12 ajo 28 lono o 36 lo pheo kela. Ayeza küksüm lakhi no ghipüzü Jisü lo nchikeu ye. Ayeza gholo koto ye kukea. Atughuno pikeu ye, omlo kuchobo, unlo kuchobo, kumdo kuchobo, tipau lo ningu pheo kela ithulu nani. Akodo shighi akini tipau lo pepe pa tsakeu ye. Olikhi, otoi, okisüghimi oktomi kimelo, aza kütsü, Old Testament no pikhipe pa keu New Testament no Jisü no tipau shi kuphu tsani. Ningu no akütü shi ithulu akeu ye, Luke atsa kiva kedo 10, ajo 25 lono 33 lo pheo kela. Jisü no kimighi keu tsa pesü pepa keu ye. Timi lakhi no, Jerusalem lono Jericho lo ikhichei. Israel uvi kikoi thagha nenge. Ike Jerusalem lo pekhe nani pu Jericho ikha khua nge. Metra 40 khala lepi ningu no tipau lo kele shi ithulu. Lo ishi ikhi Jericho dono Jericho ikha kho ke ono ku do gulu kila no. Azna imvena ngilam thai shipi. Kethim kono gha shine. Timi lakhi no izü shekila khaghi yaghi laghi alomo keke. Izü shekimi tipau küpkami kono kaghalu vepu akti kumo shekhi keu tsa ningu ithulu ani. Ashemi ho pishibo jikemu mxüsü suve, Levi mi mxüsü suve kemu Alhou tsüna pe akeu ye. Samaria mi, khilemu Juda mi sasü, aha kahali chemo kemu no ighipüzü, tipau lo akivi kümla shipe pa keu, okisüghimi tipau ke shiti. Noghi tipau do shilo shitipe. Akisüghimi khuke pena pa ye, Ethiopia lo ngo akeu no atughu. Akiniu no. Akido milki kumo kemu khuno no philo ngo angena. Tiu no alau no. Alhou sa ki khiye. Inamighi, sho inamighi, okisüghimi. New Testament, Old Testament ithulu akeu ye. Akisüghimi tipau ke. Akisüghimi sasü xükeu lo. Alhou no. Okisüghimi lau khipüqo shipe mo kena pana atsai ba pesü ningu tsü pe bane. Lakha yeza. Akisüghimi lau ipüqo shino sane. Aza kütsü pesü. Pipe pa keu ye. Ipekulu akedo 20. Ajo 16, 17 la pe pani. Ipekulu akedo 20. Ajo 16, 17 la. Süsala ye akisügho pe pamu kimemtsau ye neighbor mütsümshe tipau. Ye pe pa sakini ithulu ani. Atughu no. Akisüghimi sasü ningu no xüghi kelo. Alhou no pe pa keu ye hipaqo ye shikevilo. Lakhane. Kono kono bo shingena. Süsala pe pa keu ye asüchunani. Aza hepdeve keu ye, akwai hepdeve keu ye, amokho peketoi, Alhou salaghi, hipaqo ye, amokho pengeu ani. Atughu no. Akimki lono khilemu, okisüghimi nku kevilo. Panongu joku kevilo. Okilana panongu khishi kevilo. Alhou no pe akeu, mo tipau shikilo, ishi tipe ane. Ni kilongo pu. Pane ghili kugha ngemu ina pane mphokilo ngono. Pane ghili kugha keu tia aküzüp kungono shi. Alhou timi kola. Ine ke kime ke toi panongu kime le pa ngemu. Pane mphokibo ko ino ngo yobo. Amphokibo lono. Pane ghili kugha ve keu Alhou ye. Ale mine shino. Ngo pane shi. Ni ghili kugha khamo kena, kishena kütami ghili, nkuvi ki ghili kugha ve chengkya, Alhou tsüna pe akeu tipau bange. Shino sane, shi ve aghi pinamu, Alhou tsüna pe akeu ye, tishikevilo ishi bencho. Okisüghimi ye, ikisüghimi ye, shilu kivilamu, shilu kisalamu, pana tuke. Akshadiu shaghi pinamu, pano akiniu. Ikemu okisüghi no atughu kini. Nthamni, akimki lo panongu sho ungulu no sa. Alhou no aktsü küzünani. Alhou no amti puche keu ye, hipaqo no, ningu sho amti puche ne. Küpülümiqo. Akipolo ngo akiko. Okisüghi kipolo ngo buni ase bamsi penge. Ase boin lo. Akini shipe pa keu ye. Akini shipe pa keu ye. Khilemu, okisüghu kialu jumne kevilo. Alhou no ko kümgha sü yeno ko mo ke, Alhou shikimthe no. Okisüghu no kam kini shibo okisüghu no, kam kini shibo khoi pegha ghep namo, Alhou shikimthe sü lepe. Kem khami yele, tipau jumne vechino shi, Alhou no mo bencho. Ko kümgha tsüva kena, keu kümgha tsüva kena, ikile ne keu alokuno shi khan kena, tiko muthono, kushena lo amla mnyangya. Alhou no pya keu mo bencho. Mo penne, aktu shipe akeu ye. No ye okisüghümi nipu, okisüghümi khemqo, okisüghümi tsaqo, khilemu jumne kevilo. He Bible ningu lo mpe akeu la. Atho kükha khümla pu, akümsü na nakini küthü süba ve pu, tipa vecheno xükeu ye, Alhou no mo penne shiwo. Iqi ashekala aktsügho pipa keu ye. Okisüghü no, kiu kiu aghe pinamu, khilemu, tipaqo jumne kevilo. Kiu kiu pe akeu, khoi, okisüghü no Alhou no pana kümgha tsükeu, Alhou no kümgha tsükeu, khilemu jumne kevilo. Alhou no, pishibo ningu ithulu kela, Alhou no pishibo no ithulu kela, Alhou no pishibo ni kilo sükela, Alhou no pishibo okibolo sükela. Akümsü hipaqo aghe na paye. Alhou ye, aza kütsü ino hepde va keke, ino gholumo va keke, aza tsükeu ino tipa vecha va keke, asüne penne shiwo. Tishikevilo penne. Ye khuno lamtha pu, khilna khüche lamtha pu, Alhou no kimiye no, akisüghü kivi shipe khetsükela ye, yepde lono pano room thiu venge shapila. Ngo penne shila. Ye Alhou shikini tipa akisüghü kivi besi kima tsüke. Old Testament le pe ba keu ghi. Kutoi no no kyo kime shi tipa toi pana kimi le penne shi. Alhou no pe akeu ye, hipaqo shiluno sane ishi tipe. Cheu nana, akümsü hipaqo aghe pinamu, itishi ngu hilawe niwe, kilimi masa kile pe gani. Ningu ye tishi püzü, akisüghü mla keu shingya. Ishena shikile pe ani, itheno shi, shimasa keu lo, ningu lo pe akeu ye. Panongu sasü, alovi khalo, Luka tsakivi akedo 1 ajo 58 lono, Luka tsakivi akedo 1 ajo 58 lono phio kela. Zakaria ngo Elizabeth küma küxü lo, ateu lo ithulu no akima Alhou kumno kütüghü züba ashighala ye, ateu lo ithulu kela ye, küma kimen puno, akisüghümi, kümtsü kusüpüzü lo kivi shighi, shikimthi ke Alhou tsü. Akisüghü no lai. Alhou no kümgha tsü pu pana süghe kela. Alai kivka khilu kela. Panongu lo alovi khalo ishi tipe. Panongu kükümgha ghi alovi khana pa ye, o kibolo, ikibolo koi ghinan. Kemu ina ne shuve na pa ye, iu kükümgha pana kilo kove na ngine. Kükümgha ye la aukha aulo pe ake dogini alo timiqo ne. Hepo ve ye kimel chemo. Aina elu khive kela toila, kükümgha tipau kene, kutoku pe masa. Kutoku pe masa. Kutoku pe aye, kütamiu kükümgha ikibolo, azla toi khesina ngemo, ne shimo ve na pa ye, azla toi, niu kükümgha kütami lo kove na ngine. Alhou tsana pe akeu ye, alovi akimqo lo alovi khalo ishi tipe. Okisüghü no alovi kela lai, alo kive na, toshi sünyu, tina ni kümla puke cho, Alhou no pe akeu ye. Amlo ime akela panongu sasü, amlo ime khalo. Ina kile lo ra chine. Alhou keghi keu, stali sikila mpe mkuve kewa na sho. Ina kile lo ju, khilum na kela kümsü lo akighi shi chenge. Tile kha kolo ngo pu, ampe hapdi ngo ange, ampe lakhi la asa lakhi ke, kaptsa ba asa lakhi la ibo kümsü lo no, ampe hapdi kashi lockdown gheno tono, a kümsü lo ju ke. Khamiye, akighi kimiji pela kawi chino shi. Akisüghü msha ngemu. Panongu nchekeu ye kümzap ke. Le. Panongu bazar kholo ngo kela asa shilona. Sruta kho ngo kela asa shilona. Ina Alhou keghi keu lo. Pensanga kholo ngo kela asa shilona. Nche khikeu no le. Nna ve save kela ye, pana küpülü kumono kino ishi nche khikeu anna. Ni kishive singela pi, akighi kimiji pi, ghi kagi bokto manni. Tishil na sa chau, ni ko mko. Alhou timiqo, akilo nguna Alhou tsa shula keko, tishil na sa ne. Amlo sagila omoko nono, pano moko butsma sagile pegan tono. Kisaje ma sagile pegan ngene. Ningu ye, amlo ghimi amlo ghojalo kivi kümtsü kisaje ma sagile pegan ne. Nono keu aghi kene, ino keu aghi kene ikümla puye. Panongu sazü kisaje ngikeu ke. Akho nighi jumgha, ai ngoi ni lhove na paye. Ino chungi sükhuve regi besü. Iküsüghü zükeu kido akivi kepilai. Aphaina la ye. Vejo ikua ki sü ke. Ana kese pesü, ana kümsü, ikile na akula lo mo kike vejo, iki sü kilo ve na pano kiu, lo ve pa yena kümtsa. Kümtsa chusho ighi pe pane. Ikemu, apughi hitoi keu lo ye. Valu no. Bobe khiba keke. Kikimeghi khoi. Ningu no pishimoju kela ye. Kikimeghi ghono mpiu wana shi. Lakhi no lakhi lo ungyo ghi atoko pemlau wana shi. Kishena niye tishipo. Iki so iki, ikimeghi toba kimele pilun ke pila. Amlo tsali mla kenoku, kime kile mla kenoku, tsikile jekile mla kenoku, ne kiu no. He ilkhe kime ke toba no kime lo shi pilun ke piwe. Alhou tsana be akeu ye. Nuna aghi kebesi paslo. Pana aghi kebesi sa sajalo. Tina kikime hutuni aphe. Kikime hutuni aphe. Anga khapkela. Kona khe tipau. Ikhu ighingena, ichu ighingena. Anga kilepkupu. Akhe tipau shikthena tsave ketoi. Kikime shiningo tsa khavemo. Ile amu ilu khinche mono ti, tipa no nto ni tsa pengo va keke. Kemu kughou no tipa no tsa, akivishi tsa mo ngina, ile kile ilu khivena na shiwoi. Alhou tsana pe akiu ele. Iki sughulo mlangyo ito mlale pene. Kikimiye tla mpe agha ye, ikhu pe agha ye, ningu tipa kumshok thebe mo. Kumshok thebe mo. Chena pa ye, kükümgha kumshok kive chono, akhai bulo kümage shunane. Aki sughulo mlangyu ye. Akhamu, akithemu, ashepe atuku kini. Ashepe pano no ithina phe. Ni ashepe salaishi, Alhou timi qo vula, pishani. Nuna kilo ngoba Alhou tsa shula keu lo, akümla kile kibza Alhou tsa shula keu lo, o kila utla ki shekha bza Alhou tsa shulben shani. Atuku no. Nono khipa lo ngo angena. O kipha khipa kena. Tipau vilo, no khu kena no inju paglo. O kisüghü vilo no inju mpizü no, akipau khipa lo lo kipagha tsübo ngo angena. Tipau vilo, no khu kena inju paglo. Ningu no ithulu akeu ye. Tipau injingeu ye. Joshua kedo 14. Ajo 9 no phokle ithulu akeu ye. Nono khipau yeghi lo opkhu nesüve keno, tikümtsü pesü no ino no, eno oti kuko meghi shisüne. Pukjumi pana chighi in po kela, kama thazili kena amcho sa bibzü, ashepe shiski sa bebani. Nono nesüve keu hu, tipau no meghi shisü nge ghenguno, no ye tipa lo kulo shingo lo shitipe. Kükami atu gha kedo 21, ajo 1 no pegho le ithulu akeu ye. Nabot no atsai lo acheke, apasü lono amighi kivi, pa kümgha tsükeu acheke, pana amlo kishi pighi acheke le ye urlaki, Ahab akau no pishibo rübzü, ighono akivi shi ithulu vekeu hu, pa tsüvelo pa lo jevelo kemu Nabot no pikeu ye. Hiye, ipasü mighi keghono, jemla keshti. Amighi sümla pikela ye, Jezebel no ishi ne veketoi. Amkhangi shipu, Nabot pithive na tipau lo vetsüke. No yo ye vla, no na ye ngwa ke tipau ye. Alhou no kümgha tsüba mi kucholo no ngo bzi tipau lo no, o kya le shilo aghi ghono mgha. Kemu, ayeghi tipau no kümsa keu tholo no shimla nagha ye, tipau na shibe shinapi. O kisüghü lo njumpizü no, ayeghi tipau no ngwa keu lo no, tipau no o shibe shisünapi. No ya tüshi tipau njumo sakile pegani. Ngu ni aphene. La. Ahab, ngu ke toi. Ayeghi tipau no Ahab ngu kela, Ahab ye, akshumo mele shi. Kemu Joshua no, ningu no pishibo kela Caleb no, ashepe kivi shikive chono, pane ti kuko kutola ami tipau, pane khala kümaghi thulke kumo sheno, atsa kiniu no. Atsa kiniu no, o ki o Levi la, no na amighi shisüpe pa kiu la, no khu kene nju pagilo. Amighi tipau vla nju pagilo. Ningu no Jeremiah kedo 23, ajo 13 la pegho le ithulu akeu ye. Khunono kuchou kumo pesü, pa ki shipku acheni eno, achipi kumo pesü, tipau pekho cheni keno. Timi tipaqo hak sapoi. Aki no ngwa keu ye imeghi kivi. Ameghi kivi shisüpüzü, ye kulu pe akeu imeghi kivi kemu, Alhou tsana pe akeu ye. Achipi kumono sighi püzü ameghi shipe pagha ye, Alhou tsüna pi akeu ye, aksa poi. Tipaqo no ashepe tsüna pi. O kisüghü no, i kisüghü no, ashepe simpi zü no, tipaqo no ashepe tsüna pi. Ikelo ye, Kükami akiniu akido 22 aro 7 lo ithulu akeu ye. Kükami akiniu akido 22 aro 7 lo pepa akeu ye. Akau Josia no ka keu lo kilo. Akümla ki shikte masa kilo Jerusalem cheki shikte masa ki peghive keu. Leno pano akümla ki shik leno huthuve. Akümla lo ampemqo vilo. Panongu ighono amkucho kehu. Aki ki kehu, ihu lo kehu kehu. Panongu ye. Pisa keu toi, hekime keu toi, pükave keno. Panongu lo enjoy kipukum kahai. Ameghi shingeu tipau kene. Lai, ameghi shingeu tipau kene. Pu tipau no, ameghi kive shipe khil kive chono, akino ishipe, akino shepe, tipaqo no inje pipina phe. O kisüghü vilo, no khu keno, onju sheni ma, uthaki nju mo ka. Nono kisüghü shepe shinani, o kisüghü no shepe shinani. John atsa kivi akido 9, ajo lakhi lo pepa akeu ye, pheo kele ithulu akeu ye. John atsa kivi akido 9, ajo lakhi lo pheo kele ithulu akeu ye. Akhepomqo no Jisü Kristo lo ghipu. Jisü lo shi enjoy. Kütsü shekeu. Apu pau. Ande thi cheno pungeu ye pa khine ghenguno keo. Abaza khine ghenguno keo ashti. Jisü no pikeu no. Hiye pa khine ghenguno kumo. Abaza khine ghenguno kumo kimpa vecho. Alhou kümla kümza pekho keu no ashti pe. Ikelo ye. Atsa tipau shilupüzü. Jisü no kümza kümla tipau shope pe ikelo ye. Akisü qo no shepe shitsükeu ye, timi hipau ye, ani thi cheve no khuchekeu ke ishipi ashepe tsüke. O kisüghü no o shepe tsüna ngene. O kisüghü no khu keno phetsüna ngene. O kitomi, o likhi toi kimelo bageo kucho kucho no, pana o ghili pina phekene, ghili pina phekene. Dimapur lo, pishibo jukelo, WSB kelo, ngweghi kelo, nna kümtsüle jwangihu. Akisüghü no nighono avesa chekeu ye. Akübülü küxü ighono akoto keba ashi küxü lono pekthoni apikeu le. O kisüghü sasü iki sasü kha keu sodo hipau lo, ninguno ithima sa keu ye. Hamna kishikelo. Ayeghi hila kije khepu, ache ku ikishipe khepu. Ikisüghü no ayeghi kiti la keu ghi. Tsüghü kelo, tsütsüghü ghi, iyeghi lo kumo pu, ikisüghü yeghi lo iji lo pe. E kümsü lo pi, kutomo anna. Amlon no kishimo kekela. Kam kinim kekela, kim kekela. Hila veksa no go pungo po, amlon me khapung yuk to manne. Nongo shimon pi. Kemon na pishmor kela. Kamanne. Aki shikela. Aki mishipe pangimo. Ikisüghü no alkul shekeu chuka ki pipila na. Ina tipau lono avo pighi vekeku. Axono ngomla na shi. Tishimo kela. Tiangeno. Ano chungiu axono itighi ighono alokuno khakeu achene. Akisüghü msasü khüpu. Akisüghü msasü kha angemo tina alokuno khakeu achene. Panongu chuka phivilo no, niu chuka phivilo no, leno, akba kimla be khive zike, jutha pele thuveke, alokuno khano shi. Akisüghü no, o shebe shina ngene. Akisüghü no shebe shina ngene. Salani nguno. Pishibo jubo ni kibolo no, ni kimna tipogho, akümse tipogho agha ye. Ningu, Alhou no niu shongko akiu ye. Ningu tipogho shikte masakile pegane. Akisüghü lo mlangeu tipau kine. Okitomi, olkhi otoi kimelo shipi Alhou tsana pe. Olkhi otoi pike kiu kya? Atsani thakini ulo. Olkhi otoi ipi akiu ye. Ningu no hi kiu kya bin jona pa ye. Sisala. Othoshilo. Othoshilo. Pa mom li ilhovelo. Sisala Bible pe mviu lo chen, mviu cheni. Geti ye angshu kughulomi, Angshu kughulum to imviu ki zabene. Sisala yeva. Tipau thoi lo vekeu, timi lakhi no angshu lo vekeu toi, ti toi shivelo bangino we. Lai, pa toi shivelo bangino ninguno tipau ithulu ani. Hile hi, ninguno ithulu akeu ye, botu pa kedo lhobdi kini, ajo lakhi no peo kela, ninguno ithulu ithulu nani. Kana nighi lo alo qhipu ghime lo ghiveke. Tighenguno, Jacob no bolum no ighono aveksa shivekeu hu, ateo ni pana chighi na thaza cheke, pana chighi pesü no, Egypt lo peqhipüzü, nongu kuku shaghi pinamu, ati khüzüghi lo ishitipe. Atughu pikhe, atughu pikhe kela ye, Joseph no tipau lono, pana kala khulungo püzü, pamno qo ighi keu ithiveke. Nongu phukujumi kepi pa sho, panongu sho ngwa kemu. Nongu no kuchokcho na amchom shaghi na pa ye. Nongu lo lakhi igho lo ngo ve masai. No toku ye deshlo vilo ishitipe. Leino, panongu no Simon khata bekhive. Pano toku, phepo ve. Ikela ye, ashekala ye. Ita pano chighi bu kaha vekeu nuna akini ghi keu lo kela ye. Athiküzü anpa akeu tipau sighi vilo ishiti. Athiküzü anpa akeu sighi vilo. Tsala nongu no tipau sighi mo na pa ye. Nongu no khilini shakeu khilemu jesmoi. Chighi bu kaha va. Panongu no Egypt lo khabo yu khoi kaha va. Khilva. Pakami ke nguno. Panongu no ni shakela ye. Jacob no pikeu no. Akhnam thiven thono ukilo shive. Kemu panongu ye, akhna thiven ke ghenguno, shimla vekeu hu. Keu keu shaghi pinamu. Ithe panongu no aküpu shena. Athiküzü anpu Benjamin pu nyo no aküpu shive. Panongu lo anu anughiu, Leah nu, Reuben no, pa puvle sha shokhi shike. Botu pa kedo lhobdi kini, aro shils ne pepa keu ye. Tsala, ina ithiküzü Benjamin, alo sache so tsumo ve na pa ye. Ina apu kini ange, apu tikima no ye pithulu nani. Otoi pe akeu ye no amukho tipau pulani mo. Atsa ye piluvena in sijoluvena ngimo, akhadi lo kushok sila lo tim kolai. Chimo ya. Benjamin sao püzü, Joseph toi kaha vena. Kümse ghi vena pa ye, ina mukho punge, inu kini akeu no ne pithulu nani. Tithiu no itaghi, Judah no, tile anu, abidiu ke, pana papu lo, papu mlo, sinenge ghenguno, papu tholo ngonge ghenguno, pato shinge ghenguno, Judah no, ishtipe, botobo, akedo lhobdi kutha jotokuno pepa keu ye. Ina ikhüpesü na Benjamin pepa keu toi zuqu shine. Akibolo, apuno ma zanamu, atian zuqu shi atsa tipau pinlo pimla kea. Athaz dolo, chepchel dolo, atsa tipau pinlo pimla kea, akini shibana pikeu no. Ipelo, pa ghenguno mukhu pelo. Tsala, ina pa sache so otsümo na pa ye, ikhü tivilo, angsü shipene. Ina toingseng la chekela. Akibola khi gona veksa. Apui khave, azai khave pu. Mighim kibo shikha cheke. Lakhi na ampe pungu, lakhi na ampe toku shipu. Ampe toku noku ithulu kemu, pana kiti timi kilo püzü, kiu khel kena, küma thazü, ngo püzü tishena, küma na kiu ithulu tipau chuighe. Aküma kumoshi, ama akchiu no suveke. Atu shomla ve atsa pimla vekela ye. Ina kirin shisne ghe. Ampe pungu sha kihu. Tipau no isha kirin shaghe. Alhou. Ni apui kha va pu. Ni azai kha va pu. Ni akibo ye kol khipu. Imnu kha ve na pa inde itai ni kishi ve na gelai. Ina ampe kido kha kepu kena. No ye ampe te khatsa pesü. Im khala shok pesü mo, shok me Shokive, shokime, tsümo kea shipe pano tipe. Ampe thügha tsüni xükemu tipau pesü, imküxü tsüvemo kea. Akighini tipau shiaghi kene. Akibo lo akighini tipau shilunge mene kha kea. Apughenguno azü ghenguno, atiano ghenguno, okisu ghenguno, akighini tipau shilunge mi. Tipau mla kuko lo, akibo lo Alhou timi, khuno tipau shilunge mene kha kea. Hile ninguno ithulu akeu toi, Juda no atsa tipau pesü pe. Ninguno ithulu akeu toi. Ipekulu shikini ajo shikini laghi. Ipekulu shikini ajo shikini laghi. Masana Israel mqo ni kono akhine shiveke. Sinai dolo, puto zalo lhopti, puto zalo lhopti tilo ngo püzü. Alhou sasü kine khi küpsa no. Ampeu ye za pesü kichekela ye. Pano no akhine shivekeu. Pano Alhou sasü ishi ghai. Alhou lo ishi tipe. Kheti, panongu kibini khivesü lo. Ikemu, nono panongu kibini khisümo lo pa ye, aküxüpu kaku lo, ije yeve pa keu lono, ije nu khavesü lo. Küpülümiqo. Aküxüpu kaku lo ije akeu lono, ije nu khavesü lo. Ye kütami ghenguno, ashe ghenguno, aküxü tsünge tipau ye kumo kea, otoi pe akeu ye. O ikhi otoi, ikhi toi. Iki süm kimengeu ye, apkane pa tipau lo nesü lo ishi tipe ne. Ye kusho küsüle. Dimapur kukuhou no kheto ingi no mkumbe la kimshi khikeu ye, hike kumo kea. Tisha no shi. Akibo lo mqo, Alhou timiqo. Apkane pa tipau lo nesü lo anemo. Tipau kene, ningu tipau tholo khima sakile peghane. 19 mkumbe la, England la, doctor mi phichekeu graduation she, phithave no, atsala tipau lo panongu kinponi akübo shiani. Atsala tipau ye Prime Minister ghi, England Prime Minister ghi a tipau lo süloi. Kouno pano a tipau lo süpüsüpa akho ngwani. Ikelo ye doctor mi dolo ighono amchu tipau no puthugho püzü. Khuno graduate shiani no. Pikhipe püzü. Panongu atsala tipau lo kinponi kutoani no panongu lo. Pano atsala ki ishi tipe. Pa khüghili pesü pano pe. Kije lakhi, züpulo ino za kelo ye. Aki khukeu sa sa shiloi. Kona sa tipau shilukeno, züpulo kini ipeni shimo kemu. Pano atoku shokha ve kini ipeni kelo ye. Aza topu mlakhi, kichimi shive kiti pano aksü pesü no. Aukhala puthugho aghi püzü pano ivile ishi tipe. Nipu lakhi angela ye sakutani. Atu shemlau vai. Ni apu tipau shopuka no khine kutange. Noi kime no ighi püzü. Ipu shipi püzü mo kesha. Aza tipau no pa lono ihi thuve kha thuve. Doctor tipau no. Khum shimla keke. Atoku shona aksü küsü pesü ighi angeu. Ke tsügha ke gholo kina ke. Doctor tipau no. Aki kakhe lo pu, pau gari tsapi kilo no. Ikughive, ishepe no. Aza tipau sasü püzü. Pano sasü kelo ye. Seti uno khala sheu outskirt lo. Aki itapini kela ke züzüghi iji loghi ngwa ke. Pano tipau lo loghi kelo apu pishe pesü. Ighono stikeu lo küskino shi tha ngwa ke. Doctor tipau ighono akichikhive püzü tile no pano. Kiu shima se, khoi lamlu pu. Apu tipau lo akivi kümlamlu pano. Itaghi aviu pu shaghi no ngine kelo ye. Aza tipau no. Agho lakhi tipau lo. Kiu süpe pa lamthapu tipau pesü. Hino ino tsange ikighini khilo pe kemu, doctor tipau no pikeu no, ikümla pukeghi huno ni khilemu ulumoi. Kouno, doctor tipau no, atsa tipau pikeno, Prime Minister shaghi tipau no, atsa tipau shilukemu tsa pano puthove. Tla ngwa ghilo pipu pano puthove püzü, vejoi. Podium lo atsa pe keu tipau lo ighi püzü. Doctor atsa pe keu tipau, Prime Minister no. Ighi pu pau matsa no palo ishi tipe. Khaghi. Aksü shipu, tsütsüghu dolo no hu. Izeno ighi püzü, sakeu tipau, inampem kuk dolo khu kya pipu chekela, no ke noi. Tihu nike ishi tipe. Ina ampe mku puchekeu tiye, doctor keu kya pi puchekeu no ke no ishi pe. Prime Minister tipau ye Lloyd George, England lo Prime Minister shikeu ke. Nono akümla kivilo pe pa keu lai. Keu keu mpe namu, ithe kumo namu, urlaki ya tipi thena ngene. Ghili huna ngene, tipa do kumo kene, ipu tiye Alhou na kümza pumla nani. Ashe kau shighi, ashe kau shighi. Shama ye, kimelo, o kisüghümi, o likhi o doi kimelo be akeu. Shama ye ningu ikishi kimengya. Ningu ikishi kimengya. Kikimiye tsa hipaqo ninguno pheo kela ye kutomo ithulu nani. Kima kukholo no ishi pinsha keu ye. Kikimiye hipau ye inapa no kumo kemo ninguno pinkeu ye. Palok tove slow. Atsa tipau kene. Palok tove slow. Pitra to wa keu do pita ro ta shele pe pa keu ye. Thawa kümsung na lau no. Thawa kümsung na lau no. Amlo tsikhi lakhi na lakhi kimiye kile lo. Ku ghengu. Kikimiye no. Akhine kutomo nave süchene. Akhine kutomo jona ve tsene. Akimini khisi kimiye ve cheno iki chene. Palok tove slow. Palok tove slow. Kutu kulushi. Küsükhi kulushi Corinthian me 6 akedo 13 ajo 45 lo ithulu ani. Tipau ke sho. Kutu kiu ye ono saktu. Lai, küsükhi ye ono saktu. Palok tove lo ke ono saktu. Ye ono ime. Kema Alhou sene pe akeu palok tove lo. Tine kikimiye naun ke. Atsa kini ushighi. Atsa kini ushighi. Nu khavetsü lo. Kikimiye pighingye nu khavetsü lo. Corinthian mesü 6 akedo 13 ajo 5 lo pe pa keu ye. Kikimiye ye. Tsala timi no shipi pa keu lo khilemu. Hektsü ki be khichemoi. Kimiye mtsau ye. Love records no fault ibe. Timi no pimpe pa keu lo kho yektsü pe khevena no pimpa, hipa no shipinpa, yektsü pe pa keu, Alhou tsale pe akeu kimiye, khoi nu khavetsü lo ishti. Akimini khavetsü akem, ikemu saloide, ikemu saloide, akimini khetsümpi. Tena shila, tena shi, Alhou tsale pe akeu ye. Tenu khava ke, pitiva ke, ndova ke, akmu khova ke, chupe chomo. Kikimiye tipau pancho. Nu khave keu ye. Khilemu tipau yekde chemoi. Permanent marker. Temporary achene. Kikimiye tsa pe akeu ye. Te temporary shilo shite pancho lai. Yepe khivekeu te nu khamla keu tsa mo te, ningu nu khavekeu lo, kai mo masa keu tsa pe, pese ningu lo pe ane. Kikimiye hipau pesü no, akuhu küsü lo shite pe, Ephesian akedo 3, Ephesian akedo 3, aro 17 la ningu ithulu akeu ye. Nongu ye kikimiye no nongu pakha shilo. Ishangu no kikimiye kuhu küsü peni ye ke. Akibo lo kikimiye bo kha achorso ve na pa ye, akuhu ghi tipau no kikimiye nani, o kibo no kikimiye kuhu küsü ve na pa ye, o kisüghu akuhu tipau no ghibo kikimiye nani. Ikemu kikimiye kuhu küsü mo ke, athipiti ye khumbo no shi. Lai, akshim no shi, tusa no shi, kem kikimiye kuhu küsü ve bo, athipiti ko sübo ye, pakto shi yoi kibe chene akibule mko. Shijumo kya? Asübo athipiti ko no jule be kilemo, kamgho lingo chomo kya? Ikemu atsügho tipau yoi kiye zai. Kikimiye kuhu küsü ve keu, athipiti keu ye, pakto shi no khwakhine ve ke zai. Tishilo bena shi. La, amshi keno, akhatina amshi keno, asübuna amshi keno, kikimiye pighani, akuhu küsü na bukha shiva kemo, piti keu no ningu no, asübo tipau no, kamgho le na pa tiye, asübo tipau ye, akhati tipau chusapi. Isa khimla peke choi. Akuhu küsü ve mo. Akuhu küsü ve mo. Ningu no, Colossian akedo 3 aro 10 la pe pa keu ye. Kikimiye pe pulo, Alhou timiqo. Kikimiye pe pulo. Hipaqo kümtsü na lau no. Kikimiye pe pulo. Thipimni no pa keu ye. Pepkela khami ighono irusai. Damoi. Tipimni keu keu toina. Punshaghi pinamo khami damo keu achene. Kekime nanu hipau ye. No apu shaghi na, no aza shaghi na, no aloto shaghi na, no anpo shaghi na itimi shaghi pinamo. Kekime nanu hipau odagine. Nono pevekeu ye. Okzü salo kütükene. Kekime pevekeu ye lai. Panna che khoshighi pana kütagine. Asabi pana kütagine. Pana ghosholi kütagine. Khonono kime pevagine pana kütagine. Nongu kütanangine. Dimapur akolo khakami. Aibo longo na sene agimi. Okütanangine, aibo kütanangine. Alhou tsana pagi dibo gitro. Alhou tsana pagi dibo gitro. Ningu kekime hipau pepune. Timi lakhi Derek Redmond ipikeu. Pa ye British mi ke, Great Britain mi. 1965 September 13 lono pa punu ke pa gold medalist. Akpolo ighono shisami. Poye kümsü lo akchino pa relay race pocheni. Ke pa ye ti, pana ighono speed keu, pana kije poke na pana so, aspesi zikeu ye atughu shike zake. 1987 lono European Championship lo pa ye atughu shilu. 1987 lo itaghi World Championship relay race lo pana itaghi atughu shilu gold medalist. 1991 lo Japan lo Tokyo lo kho kelo World Championship tighi pana gold medal ithuloi. Ikemu, 1992 pelo. 1992 pelo. Barcelona Olympic sasü kelo. Lo ya akpolo ngo pu pochene. Akpolo pokeno poseghi püzü. Ikelo ton shekelo na küma kumo shighi. Pana atughu shekeu pana apku neple ve püzü ilu khiveke. Kitam no kho veche poveke. Atughu shikeu khelo akelo ye. Papu no gallery no juaghi püzü, ilu khipa ye kitam no tolva keke. Kemu papu no gallery no juaghi püzü. Jim Raymond no, apu no ilu khipe ke pishibo ithulu püzü. To, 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 to poighi püzü. Apu khapelve na, tsukulve na, tle na, apu khapesü, apu tsukulve püzü, khal, khal, khale. Küma kümtsa pogeno posüsü, track line asheko toloi. Commentator no ishi pavilo enjoy. Ye akpolo pocheke tomo va ke pevike shathono. Kusheno ye ashaka kutolo pokya. Papu vilo no kushena. Ye aza simoki no ighipüzü opu no ilu khiva ke kidami ruksünya ye polto opu no kushena opu khapeso püzü oko kümtsa opo ashato kya pikela. Pana pikeu no. Ni akpolo pokeu ye, ipu likhi no kumo kemu, ni iko kümtsa pochene. Commentator no tile na pana sikeu no, apu, eno apu kümana kümtsa akpo ashatolu ba ishitipe. Wa akpolo mko, atianu ko yelai, aulo kitoi kene. Khamina kümsa kido shilunani. Khamina kümsa kido shiluni chemo. Kümtsü ye kümsa kido shiluni chemo kene. Khipau no miqemle anye no. Nono sikhe masa kile pekana shi. Apu no anu khapeso ashika tolke toila. Ningu po asha tongilo ane. Itishi, ningu kichiko poshulva kena. Ni atse pomsalo hotim kümsülak sajala kibuye. Okitomi, olkhi otoi kimelo piu, tsa pesü lo kutane. Utla kya ki bishko vyo. Utla ki bishko vyo. Ningu itishi Alhou vilo, akirin shine kutani. Ina, kuno, lotem sha chepu. Zükümta lene ithughipu. Alotsü ithughi ngena. Ipu no kaghi cheni. Iza no kaghi cheni. Ni mtha kike lai. Ni mtha kike. Ye ipu ye iza kushe kha chingi apche kele ye. Ipu iza ni hizna ni pusi papa kike we. Panongu ni hizna ni pusi lukeno oi. Apunoqo azanoqo, aikipu heküsü pesü ngo akeu lo, no ye onyezü kibiji. Tipau no o town li pusu chene mo. Akhoto kini. Akhoto kini. Leshela kiki akhinum kutsolo pepa keu elai. Khunongo na kaghi panapti khusingena alo kivishi ghili hone shiti pena. Aikibo lo ngo akemi. Akho lo aikibo heküsü no ngo akemi. Nongu pelo no aikibo lo ngo akeu lo. Atianu sasü au küküsüpe ngo ben shane. Akho lo abolo mi gha kemi. Akimi anipu atianu sasü au küküsüpe ngo ben shane. Itishi nongu ghenguno akighi shine kutani. Nongu ghenguno akighi shine kutani. Jisü no ishi tipe. Athilo thilakhi ye. Ayeghi lo. Ikighi lono thive moke dakhla ye. Asübo kütau ipeghi chemo ishi tipe. Athi tipau no. Mpakhopu aghime lo hove thiu no. Abo kütau bo ipeghi ne ishi tipe na. Apunoqo. Azanoqo. No ye itishi, ni ampi na aghime lo vena paye, atianu ni tipau lo ipeghi ne kutani. Ikighi na aghime shima sakile ipeghi ane. Aikibo iki pesü Alhou tsüngeu elai. Aikibo iki pesü Alhou hi pi pengeu elai. Ina aghime shive pu. Ina ikhi khoghuve pu, ina itsaluve pu. Atianu ni tipau shono pula ye. Süchomi ipeghi ne kutani ne. Ikemu ina tipau shimla ke dakhla ye. Ipeghi ngo lo shokütsü kene. Itishi, oibo mokho. Ighono mishi shanna. Nono khemla keu hu. Au küküsüpe sinu ya la kümzamla nangene. Kümtütsü nangene. Alo kivi thul nangene. Alo kune thul nangene. Alo kivi khaisi nangene. No ye itishi oibo mokho pesü ke alo le pin shangya. Alhou lo pine. Alhou itishi, okümgha sine kutanna. Okibo sikhene kutanna. Alhou la. Okibo mako pesü pen shanna. Keu nana, aki sikhemi sasü, kha keu lo. Kümsüblo mja keu de khümla naga ye. Oki sughu je kuin kuzumo kya. Le. Akhama, akthema, kivema, aksamo, oki suna tu keno kwa. Pano ghono inkhumla ne shagha itishi, oki sughu na kiri shizmo kya. Alhou na kümza masenge. Ina kütami ghono inkhu anga shi kümsükemo. Pano ghono inkhu akeu kükümgha ye ikbo le ina phikeno kwa. No ye itishi, oki sughu na kiri shizmo kya. Alhou ya kümza mlene kutangine. Alhou ya kümza mlene kutangine. Daga ngono itishi khapa Alhou le pine kutane. Kikimena ashou nani. Ayeghi polo, togümtsa ashaka shive nani mo. Corinthian mi sa tuwa kyo chikta ro ta shele pe pa kyu ye. Kikimena ashou ne shipe. Niu kikime pe vinne. Kima ki shilne. Ikhai go. Amlo tsa Alhou lo lene. Alhou lo piptane. Alhou lo agishine. Niu kikisibe ma kyu le itamono. Ampe Alhou ni sasu sipenge gono. Ishi, home crusade sha kyu lo, Alhou ni sasu yemzü, ashou peke, shikimthi Alhou tsine. Kikimai bo ni khala ni bolo pus lo be, shikimthi Alhou tsine. Togam se gono nyu, shikimthi Alhou tsine. Kümtsa agin shana, hina kubu ashou kem shine. Nyu kümtsa agin shine. Oh, hallelujah. Akimi theji sha kiviu. Shikimthi shakhe kyu na sha kiviu so tsane. Alhou no ado kivini kümgha tsüpüzü. Niu pelana ghi okümla kile sheghe no omla utulpeke oshikimthi vai. Noi kiu toi kime kina shitoi kena. Noi kiu toi kupu kina shitoi kena. Ki kamla sa kamlai. Nina tsale babi churu shikimthi ko sa kiu ye. Nuna ado kivini kümgha tsüna. Dimapur Sim Baptist Church na. Akübo kivi shibzü. Ishi home crusade shikiu lo ni pelana ghi. Atsale hipau colony ni likhi ni khachajul peke. Ighono oshikimthi vai. Ampe hipau lo nuna akimji khisüpüzü. Ampe hipau lo ni pelana. Ni kitomi, ni kisüghimi. Ilkhi toi, palon kimelo shipke. Wampeu khunoqono. Nona azazkeu pape khüchengena. Alhou no allow no ibo dibo kümgha tsülo. Alhou no, Alhou no panongu sekesülo panongu. Avepu shiakeu jeli kümtsü lo Ampeu no kümgha sülo. Alhou no akitomi kivi peni kümgha sükemu. O Alhou akivi aki kheu. Akitomi lau, akivi kümla, kime kini kümla, kupu kini kümla, nono kümsüplo mcha kitholo no, mla mla keu ani püsa keghenguno. Otsa chulve kedo ini pilana ghatsala hipau lono hutü süsü. Khaghi hipaqo, ninguno shimla pu huve pinamu. Hinguno hilau ye ini pilana ghi. Hikümtsü shilkepu shigha lono akümtsa pu shighi. Ninguno mla tsüpene. Alhou no ningu kümtsü khila mla tsüna. Ni kisüghümi ni likhi ntoi kimelu kepu nga, ni la pusu pengino shikimthi ani. Itiji no shikimthi keu sa keu ye. Ni kitomi, ni kisüghümi pesü lo khesa keu hutoi. Nono panongu kümgha sülo, nono panongu sekhe sülo, panongu gholo ninguno alovi khane. Alo kito pana sekha keno, alo kito pana kümgha sükeno, no shikimthi keu sünke. Akitomi kivi peni kümgha süketoi. Akisüghümi kivi peni kümgha tsüketoi. Alhou no shikimthi keu, panongu no tsange, nono ikhilu tsüna kümgha shisü peniu. Akhoto shighi, atsala hipau lo ino vilo khua keu ye. Nikipo pesü tsane. Akipo mukhumshi shekha pungwana. Nimoko ighono mishana. Amoko hipau ye Jisü no alau ye kuno kümthü sümle. Hallelujah. Kuno kümthü sümle. Kuno amoko hipau kümthü sümle. Nimoko pesü kile khisane. Nikipo. Au kumushape ngono. Au kiksepe ngono. Khokhine pe ngono vile ini khua keu lo. Alhou no kikimena nikipo tsa khasüpene. Apu dolo, aza dolo, atiani dolo kikimena tsa khasüpene. Akipo ikipesü tsane. Akipo ikipesü nektek la khisane. Itiji no hilo ye Ampeu Alhou no. Nikipo tsa khasüpene. Itiji no hilo ye Alhou no kümza pu shighi. Nikipo shomlo kikolo kipe asüpenge. Nino pu khemla keu makohu, mishi sha keu pesü, onde tek la khivesa keu Ampeu no. Atsala hipau vecheo no nimoko kümthü süpüzü. Noya kümza pulo sekhetsa no kupu süpenge. Nino atsala hipau vecheo no pulo khuane. Kime kilo kupu kilo noya kümza pulo hoke. Noya kichighi pulo hoke. Noya kime kino shekilo keu oshikimthi ana. Itiji atughuta sütolo hipau lo. Dimapur Sim Baptist Church lo. Alhou timi kije no. Otsa hipaqo chilva keno Ampeu no ithanke. Otsa hipaqo vecheo no panongu khila kümgha keu shilupeniu. Akisüghümi ni likhi ntoi kimiye mla nagha ye. Itiji no hilo ini pilana ghi. Kikimiye kümla kümza pu panongu no mla ithalu pelo. Kupu kini kümla kümza mla ithalu pelo. Huktu kümla kümza pu shini pelo panongu lo. Huktu kümla shilu pelo. Tishena, ashighi aghungu ghi Ampeu ningu tsa khape khetsena, kümgha keu shilupenge. Nino nikitomi nikisümi no vilo khua keu, Ampeu no ikhilu tsüna kümgha keu shisüpeniu. Nikipo pesü kile khisa keu hutoi. Akipo lo kümtsü pesü, Ampeu no nekile khivesa keu. Apu sho kümgha tsüne. Aza sho kümgha tsüne. Atiani sho kümgha tsüne. Ikha polo kupo aksha lo kutola Ampeu no kümgha tsüne. Ishi, akuko no akipo shipüzü. Ampeu, hino no keu kümsüpulo miji püzü kupo shikeno. Oje vecheo no Ampeu no kupo sü kümgha süpu ni pilana ghi. Kupo shughi keu tishi. Ashekau hotola Ampeu ni gholo ngo tsüna kümgha keu tulke. Oshikimthi vai. Osasü kupo shuve kemi. Aküpolo pethave sükemi. Alhou no timi kümtsü khila kümgha keu shisüpeniu. Oje vecheo no ningu no keu kümsüpulo miji keno. Nikipo nikimjele kümtsü lo Ampeu no. Tokulu pe pusuke oshikimthi vai. Ningu kupu jeli kümtsü asho lono. Ningu no ikhave pinamu. Okimthe ono ningu kümtsü olo ngotsü. Ningu kümtsü ke khatsü shipenge. Shikimthi kulo pesü otsüghi. Nazareth name Jisü jalono. Apu Alhou lo küküma khunjin khuane. Amen. Alhou she. Alhou no ningu kümtsü kümgha süpene.